tout le monde, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bienvenue pour une nouvelle vidéo. Alors la vidéo تاع اليوم راح تكون les produits terminés, est-ce que نعاود نشريهم ولا لا، ونعطي لكم bien sûr رايي الصريح فيهم. Donc قبل ما نبداو، n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, activer la cloche باش يلحقوكم les notifications، و bien sûr خلوا لي un j'aime la vidéo, des commentaires, j'aime bien vous lire, malgré que هاد les derniers temps مانيش نريبوندي على les commentaires, mais راني نقراهم كامل. Voilà, donc نبداو. هاد الخطره ما حبيتش نعمر ال sachet تاعي تاع les produits terminés بزاف باش نقدر نهضر à l'aise وما تجيش la vidéo طويله. Voilà, تسمى نبداو. اول حاجه هي هاد le gel douche من عند فينوس. هذا البنات عجبني بزاف، un très très bon gel douche. عندكم le choix في les senteurs، تقدروا تخيروا واش تحبوا. La texture بزاف هايله، il mousse très bien، و généralement les odeurs تاعهم ils sont réussis، و le prix c'est pas cher. الحاجه الوحيده اللي je trouve بلي شويه c'est la contenance تاعهم، فيهم 240 millilitres, alors que les autres produits de les gels douche تاع les autres marques algériennes يديروا plus. كي تشوفوا le rapport qualité prix، الاخرين يولوا خير. Voilà, sinon les gels douche هادو بزاف هايلين ويعجبوني. هاد le format plutôt, il est excellent. نروحو تاني un autre gel douche، هو هذا تاع فاليريا. شوفوا la texture عجبتني، كيفاش يغسل، كيفاش تشد الريحه، le fini اللي يخليكم مور la douche, ils sont hydratants، ما ينشفوش، franchement بزاف هايلين. Sauf que كي انا كي خيرت enfin خيرت واش لقيت، فهمتوني، حبيت نتستيهم ولقيت bon هادي Delicious. البنات اللي يحبوا le sucré، اللي يحبوا ريحه les gâteaux et tout, vous allez adorer. انا sincèrement, c'est pas ma tasse de thé، ماهمش الروائح اللي نفضلهم، mais comme produit il est excellent. وشنو تاني une petite remarque اللي هي les bouteilles هادو ما تقدروش تدوهم معاكم en voyage. Il suffit juste تقلب هكذا شويه تبدا تسيح، تسمى لازم يتحطوا في la douche وخلاص. Pour le transport ولا vous devez faire attention, sinon يسيحوا لكم. شوفوا هاي ليك 300 millilitres, franchement ils sont très bien, la contenance تاعو bien, le rapport qualité prix. هادو franchement البنات c'est des pépites. اللي يحبوا ولا يحوسوا على des gels douche hydratants، ننصحكم بهادو ما تاع فاليريا. واش كاين تاني؟ هاد le déo تاع صابرينا. دوكا نعاودو نولو لهاد la marque. صراحة انا وهاد la marque ما تفاهمناش. جربت هذيك la pommade تاعهم ما عجبتنيش، c'était un flop. هذا ما راه un top ما راه un flop. شوفوا، question efficacité, c'est vrai, efficace، ما نريحش et tout, mais عندي problème في الريحه. ريحته اي ما ريحته تورني. البنات شوفوا، كي شريتو كانت ريحه، mais كي حليت الاخر هاد ال flacon هدايا، كي حليتو بديت نستعمل فيه ريحته تورنات ولات فيه ريحه l'humidité، ما على باليش. En tout cas شوفوا، pour l'efficacité, il est efficace, c'est vrai, mais ريحته non ما non, ça tourne، تورنات وما عجبتنيش ولا يفوح. Alors là كي تزيد تخلط حاشاكم مع la transpiration, ça devient franchement non، ما عجبنيش صراحه. ما راه un top ما راه un flop. Question efficacité, efficace, question واسمو question ريحه et tout، ما عجبنيش. يعني صراحه je préfère largement تاع فلوكس، وهذا يبقى رايي الشخصي. Je peux comprendre بلي كاين بزاف بنات يعجبهم، وراي شخصي. Voilà، كملت هاد le paquet هدايا تاع واسمو تاع les cotons من عند ايام، هذا تاع les bébés. انا استعملته ليا صراحه. شوفوا وحده، c'est très économique, paquet فيه 60, le format XL. شوفوا ترفدوا خطره وحده برك، un carré يكفيكم ديروا وجهكم، عينيكم، les lèvres وزياده. Franchement, le grand format هذا حبيت حبيت حبيت، j'ai adoré. واش كملنا تاني؟ هاد le gel douche من عند فينوس هذا. شوفوا، autant هذا عجبني، هاد le format هذا c'était une petite déception. ريحتهم ما تشدش البنات، و la texture تاعهم جايه شويه هكذا une gelée ثقيله باش تجي تهبط بالسيف. شوفوا هما ils moussent، يرغونو bien، يغسلو bien، حسيتهم ما همش aussi hydratants كيما الاولين. والريحه ما تشدش، تروح بالخف. Une petite déception يعني صراحه. وهادو ils sont plus chers que les autres, voilà. Donc non، ما ننصحش بيهم malgré que هادي الريحة بزاف هايله، هادي coquelicot, mais bon, non، ما je valide pas. كملت ثاني هذا le lait تاعهم، كيف كيف، la même senteur, c'est la même chose. هامليك j'avais pris ال gel douche مع le lait de corps تاعو. Le lait de corps حبيتو، ريحتو شابه، l'hydratation تاعو normale، ما راهيش hydratation شغل القويه، شغل عالية forte, mais c'est pas une forte hydratation، ماهيش ما كانش بزاف. هذا الوحدة عندها البشرة تاع الجسم تاعها عاديه، والوحدة اللي تحب ترطب يوميا، je te conseille ديه. الوحدة le corps تاعها ناشف بزاف وتحوس hydratation intense، ما ننصحكش به. Le prix تاعو 28000، تسمى pour tous les jours c'est correct, c'est correct، مليحة tous les jours تصلح. Voilà، كيما قلت لكم، hydratation intense لا لا، ما ننصحكمش به. واش كملت تاني؟ هذا تاع Sanex تاني، يا اما c'est un flop. كيف كيف، ريحته ما كان déjà ماشي كاع efficace، mais pas du tout efficace. هادو c'est un flop pour moi وما نزيدش نشريهم. C'est bon, c'est fini، خلاص. وشنو تاني؟ كملت هدايا تاع Make، le gommage pour le corps. شوفوا، question il gomme, oui, il gomme très bien. Les grains تاعو قاصحين، معمر ب les grains، limite يوجع في le corps. اللي تحب un bon gommage ننصحها بهذا. وشنو l'hydratation، ما راهوش aussi hydratant كيما تاع ال Make، تسمى يخليلك شوية la peau ناشفه، ماشي حاجة كبيره، mais ماشي hydratant بزاف. و en plus de ça، ال problème تاعو ريحته ما عجبتنيش، ça sent l'orange زعما، mais une fois تاني مع l'humidité تاع la douche والماء et tout تتبدل. وشنو تاني؟ La couleur، ما فهمتش علاش يديروا des produits ب les couleurs يا ناس. Donc كي تشللوا راح تهبط la couleur orange هذيك، ما انا ما عجبتنيش le fait que la couleur تطلق في ال douche. Non، ما ديروناش des produits ب les couleurs صراحه، ما ديروش les colorants. Sinon الا حبيتي un bon gommage, oui، ننصحك به، mais الا كانت تحوسي une hydratation من بعد، non، ما يدراتيش مليح، ما يخليش هكذاك le film hydratant على le corps. J'ai fini تاني هادي تاع Yves Rocher، هاد la lotion tonique clarifiante، franchement بزاف هايله. البنات، الا لقيتوها عند Yves Rocher دوها. انا من قبل كنت نديها، نشريها 180 160 à peu près، ما تلحقش 200، mais مع l'augmentation تاع les prix et tout، ما على باليش شحال راها تسوا دوكا و est-ce que elle existe ولا لا لا. يعني مازال ما رحتش ل Yves Rocher نحوس عليها، mais الا كان نلقاها وين نعاود نشريها، بزاف هايلة هذه. فيها l'acide salicylique و l'aloe vera. هذه شوفوا، تنقص لكم les boutons, elle resserre les pores, elle désincruste les pores، تنقيهم مليح، تنقص لكم les points noirs، بزاف هايلة وشغل ما تحرقش. Franchement, j'ai adoré هديه. C'était mon deuxième flacon هذا، وإلا كان نلقاها كيما قلت لكم الي الا كان نلقاها مازال يديروها، نعاود نشريها avec grand plaisir. Franchement بزاف بزاف هايله. واش كملت تاني؟ هاد le déo تاع Ushuaïa. هادو صراحة انا ما نشريهمش، هادو يجوني des cadeaux. وعلاش؟ انا les déos pour moi ما راهمش efficaces. شغل الا كانت تكلتي على ال déo باش ما تريحيش، كيما درتي والو. انا pour moi les sticks, ils sont plus efficaces. Donc هذا شغل نديرو في le corps زياده، juste الريحه، ريحته شابه، ça sent la vanille هذا وشويه. وشنو في les aisselles يحرق شويه، ça brûle، وماشي efficace، ما vous allez sentir في la journée. Voilà. Est-ce que نشريهم؟ انا صراحة ما نشريهمش، non، وما ننصحكمش تشروهم. كيما قلت لكم، انا يجوني des cadeaux. واش كملنا تاني؟ هاد les deux crèmes hydratantes من عند la marque Cien. Voilà، عندي crème de jour, crème de nuit. هادو يصلحوا للبنات اللي عندهم la peau sèche، البشرة الدهنية ou normale. C'est vraiment, c'est hydratant ويخلوا la peau مزيته. تسمى اللي يحبوا هذاك l'effet glowy و la peau تاعهم ناشفة بزاف، oui، ننصحكم بهم. فيه ال Q10 anti-âge et tout, ils sont très hydratants. Voilà، هذه هي. Est-ce que نعاود نشريهم؟ Non، ما نعاودش نشريهم، je teste autre chose. كملت هذا le gel nettoyant تاع كان laboratoire Natura Pro، ما عجبنيش البنات. هذا on dirait راكو تغسلوا ب un shampoing راكو ديروه في وجهكم، هذه هي la sensation اللي عطاني. وريحته ماشي كاع شابه، ريحته تبهدل، شغل هذيك la fleur d'oranger الفايحه. ما non، ما عجبنيش هذا، c'est un flop. ما يتشللش مليح، ما non، on dirait un shampoing راكو تغسلوا به. Voilà، كملت، enfin ماشي كملت، راح نرمي وراه deuxième. هادو les peel-off، كاين الاول هذا تاع دكتور راشل. هذا صراحة كان يعطي واحد l'éclat هيدا شويه، ما يدير ما ماشي حاجة كبيره. ما هذا gold collagen، non. شوفوا هذا تبيريم، هذا خليته حتى تبيريما، ما نستعملهمش بزاف. واش يديروا هادو؟ هادو ينحيو le duvet، الشعر اللي في الوجه، donc يعطي لك واحد l'éclat وتبان la peau تاعك شغل عندها une bonne mine. هذا واش يدير، mais زعما اني فيها هكذا على la peau ولا ما يدير والو. Voilà، ما نعاودش نشريه، رايحة نرميه. وهذا بعدا هذا مازال جديد معمر، ما هذا c'est un flop flop flop. شوفوا ما يجي ينشف بالسيف، كي تجو تنحوه يخلي les taches noires في الوجه، يقعد لاصق. Non، ما يدير والو. هذا يزيد يوسخ لك lavabo تاعك. Non، هذا تاع دونا باولا البنات، évitez-le. واصلا هادو les peel-off ما زيدتش نشريهم، ما صراحة ما عندهم حتى معنى وما همش efficaces. Voilà، وما ننصحش بيهم. J'ai fini هاد le sérum تاع l'acide hyaluronique من عند Peau Parfaite. هذا j'ai adoré، بزاف هايل البنات. L'hydratation تاعو pour un sérum elle est correcte، تشربوا la peau، يعطي لك un bel هكذا effet في الوجه. Franchement هذا الى لقيتوه البنات اشروه، ننصحكم به، il est excellent. هدايا تاع la Peau Parfaite acide hyaluronique. وشنو يخلص بالخف، même pas un mois كنت كملتو، malgré que كاتبين فيه 30 millilitres، mais كملتو rapidement. Voilà، مش كملنا تاني؟ كملت هذا le bain moussant. Désolée، شعري لاصق فيه. Le bain moussant هذا تاع الدراري، est-ce que نعاود نشريه؟ Non، pas forcément. جاني في un pack، donc استعملته. يدير la mousse للدراري باش يلعبوا et tout وخلاص، ما genre ما يدير حتى حاجة زيادة وماهوش nécessaire يعني صراحه. Le make-up، bon هذا ما كملتوش، هذا حنرميه. هذا تاع واسمو، هذا تاع pharmacie، ما باش est-ce que c'est une CC ولا BB crème ولا، المهم un fond de teint. هذا البنات شوفوا il s'est oxydé، شوفوا la couleur تاعو كيفاش ولات، très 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 foncé pour moi، orange. Voilà، light to medium، macadamia oil، la vitamine B3، اي المهم فيه واحد العفايس. Pour moi non، oxyda وما non، خلاص خلاص وقته. هذا تاني كملتو تاع واسمها نور بيوتي. هذا le fixateur à sourcils. شوفوا البنات هذا question يفيكسي يفيكسي شغل، هذا pour moi on dirait gel تاع الشعر داروه حطوه في un flacon تاع الحواجب، هذه هي l'impression اللي جاتني. Après son plus grand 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 problème c'est que يتقشر يتقشر، il suffit برك طولوا به شوية ولا تقيسوا حواجبكم ولا يبدا يتقشر شغل كيما الجل. ما en plus la contenance تاعو صغيرة بزاف. Question il fixe، صح يبلاكي الحواجب، mais le fait que جاي comme un gel، البنات اللي عندهم شعر تاع الحواجب رقيق ولا حواجبهم فارغين يقدر يطيح لكم les cils، plutôt les sourcils، و la contenance صغير، يعني صراحة ما عجبنيش بزاف. Voilà، مع الاستعمال ما non. هذا تاني le واسمو le mascara تاع لوريال، هذا c'est تاع مايبلين plutôt. هذا c'est un flop، ما تشروهش البنات وما il vaut pas le coup. Voilà، ما نصحش به. وش كملت تاني؟ اخيرا كملت هاد le parfum من عند ايلي صاب، Girl of Now، un parfum sucré، un parfum تاع هاد الوقت تاع l'hiver. Il sent فيه une odeur sucrée، فيه une odeur lactée شغل فيه. شوفوا هذا فيه ال pistache وفيه le lait d'amande و il est trop sucré، تاع الشتا ماشي تاع الصيف. في الصيف راح يدوخو، mais في الشتا il est bien. La tenue تاعو مليحه. Est-ce que c'était mon coup de cœur à moi؟ Non, c'était pas un coup de cœur. Est-ce que نعاود نشريه؟ Oui, pourquoi pas, surtout الشتا مليح و c'est une référence هذا ال Girl of Now، بزاف بنات يحبوه. البنات اللي يحبوا les odeurs gourmandes et sucrées، vous allez l'adorer. Voilà, grosso modo un bon parfum à tester. Voilà. Donc كانوا هادو هما les produits terminés. J'espère que عجبوكم، كنت فدتكم. الا كان جربتوا واحد من هاد les produits، اعطوني رايكم en commentaire. Voilà, donc انا je vous dis prenez soin de vous et à une prochaine vidéo.